Halleluiah. Khua zong zan pianpian mawk hi a, tu gen kha ning. I tui zong thawl khat khawng deih hi. Le tukal sungin a sepna senpi hi a kua hi? A senpi le khut lam hi. Halleluiah. Nuam a sa teng khut lam hi. Topa'n thahatna ngah ta hen. Hello. Hello. Damdam ai pau zo in a ging din bawl lo lo. Lai Siangtho mun nih sim ni. Lai Siangtho mun nih. Mate lian 28. A neu 19. Tui sim mai na. Korin masa, tuni pen hon khat gen den a nuam hang in a, ai ta i thulu pen Khazih mo. Khrista Jesu a ding a mo siangtho. Tuni zo Jesu a ding a mo siangtho teng khut la. Topa Jesu min thahatna ngah ta hen. Amen. Lai Siangtho kizui pah ni hiam. Lai Siangtho mun nih sim masa ni, tu khit takteh kul dandan in a thu pawlkhat gen lai ni. Korin nihna a lian 11 a neu 2, kizui ni. Korin nihna a lian 11 a neu 2. A ve dai. Pasian in a hong am mahmah bangin note ka hong am mahmah hi. Nungak le tangval nupa dingin a kigawm mah bangin khat bek ahi Khrist tawh kigawm dingin nungak siangtho bang na hi uh hi. Nungak bang ci thei ta. Topa min thahatna ngah ta hen. Khrist pen nih le thum pa ci maw, khat ci? Halleluiah. Tam hi lai ah khat bek ahi Khrist tawh kigawm dingin nungak siangtho bang na hi uh hi. Topa min thahatna ngah ta hen. Le Mate lian 28 a neu 19. Tua ahih ciang note pai unla midangte khempeuh keima nung zui suaksak in. Pa kizui ni. Kizui mah le tha ngai. Ko Kawlgam ah tun zuisak pah pai na. Kawlte pen i zuihsak ngiat kei le amau taya na, taya na ci-in amau kizui ngiat. Kawlte pen nai thu bang taya na in a. A tut dan uh pen hi dan. Amau nai thum bang tu zo. Ei bel a nungta Pasian pian ci-in a. Hehpihna nei Pasian hi i cihte hang ei zong sikan nei ding. Topa'n thahatna ngah ta hen. Halleluiah. I tun i ut dandan a i om pen Pasian hong pom mah hi. Ahi ta zongin a sangsiate mai-ah pai-in hih bang dan i om ngei hia? Hei. Zuan lam tawh kisai-in Sia Zam ken huhna ngen nuam leng hi ci kai ci dia. Sia Zam pai pasin aw. Ai thei dia. Amah pen kam nem mahmah lungsim duai tak siangah hong pai pen hong pai ningin man nai kei ven aw. Ci sai le. Ni thum zong a man lo ding bang hang. I dan i sesa dan. Kilawm lo hian mate. Tua hi tak siangin tuni-in a na hi siset pian i Topa'n thupha pia ta hen. Jesu in nungak kua ci ta? Siangtho. Halleluiah. Tua Khrist pen bangzah ci ta? Ha, tuni takin tua hi gen ni. Tua hi Lai Siangtho hi sim ni. Tua ahih ciangin. A ngeih deuh in, tua ahih ciangin. Nang na lungsim sungah na koih pah dih. Tua ahih ciangin. Note pai un la. Midang khempeuh. Keima nung zui suaksak in. Pa min. Tapa min. Kha Siangtho min tawh. Tui sungah. Na phum un. Halleluiah. Amen. Na ngai kik ua leh. Pa min, Ta min, Kha Siangtho min ci-in tui sungah na phum un a ci na. Na ngai ua leh. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Na ngai ua. Pa, Tapa, Kha Siangtho ci-in tui sungah na phum un a ci hia? Ci loin bang ci ta? Hong zui ua leh khat nih thum. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Topa min thanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tua leh Pa min, Ta min, Kha Siangtho min bel, Kha Siangtho min ci-in ci loin a min tawh ci ahih manin tua koih ni maw? Tua hi leh hih lai-ah i sim masakna note pen khaziah dingin nungak siangtho na hi uh hi ci. Nupa kikal thu gen dih hiam? Tu laitakin leitung in kinialpi a a zat uh Lai Siangtho. Piancil lian 1 a neu 26na a sim dingin khat cial ni, a manlang penpen. Tua ciangin Pasian in eima lim, eimah hong sunin mihing bawl ni. Tuipi ngasate tung, uihlak sate tung, ganhingte tung le leitungah a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni, a ci hi. Halleluiah. Amen. A hoih ngen hi sia. Na ci ngawh pian kei uh la khua zan tai aw. Leitung mite in ah lamdang a sak mahmah thu ahi, tuni a i gen pak ding pen hun tomno sungah. Na ngai uh. Tua ciangin Pasian in eima lim, eimah hong sunin mihing bawl ni. Tuipi ngasate tungah, huihlak vasate tungah, ganhingte tungah le lei-ah a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni. Tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing bawl a, Pasian in ama lim bangin amah a piangsak hi. Amah in pasal le numei bawl ci. Topa in thanna ngah ta hen. Amen. Tua le pasal le numei pen thakhatin bawl ahi a, Adam bawl masa hi a, Eva bawl, a bawl khawm ahi a, bawl nanung bawl masak nei. Topa in thanna ngah ta hen. Amen. Numei le pasal a cihna thu pen tuni tak ka hih cian kei dih a. Lai Siangtho Roma a lian 5 a neu 14. Ken hong sim ning. Ahi hangin Adam hun a kipanin Moses hun dongin sihna in mite uk a, Adam in Pasian thupiak a man loh manin a khialh bangin a khial lo mite nangawn sihna khut nuai hi veve uh hi. Tun na ngai uh. Tun na ngai uh. Ka lungsim khen uh na ngai uh, kei ngen uh. A zong hong sim bang hi. Adam pen a hong pai lai ding pa lim ahi hi. Topa min thanna ngah ta hen. Amen. Adam bel hong kua lim ci ta? Hong pai lai ding pa lim. Halleluiah. Amen. Hong pai lai ding a ci pa kua? Hong pai lai ding a ci pa kua? Halleluiah. Amen. Hih Lai Siangtho a kiat laitakin tua i Pasian min pen Jesu i ci a kithei nai hia? Piancil a lai hong pai lai ding pa lim a ci pen, tua hong pai ding pa pen kua? Pasian ahi ve. Topa in thanna ngah ta hen. Tua le tuni leitung a mi tampi takte kinial Lai Siangtho. Ei bangin mi bawl ni ci ahih manin ei ci man plural form khat sangin tamzaw hi a ci pawl om hi. Ai ai ei Pasiante ci lo ahih manin ah Pasian khat bek hi ci-in kinial hi. Kinial uh hi, leitung a kinial dan nakpi takin zang uh hi. Ai kin tunin hih ci gen nuam ing. Job a lian 5 neu 14na sungah Adam pen hong pai lai mi pa lim hi ci Topa in thahatna ngah ta hen. Lai Siangtho hih lai mun khat sim leuleu ni. Piancil a lian 2 a neu 22. Piancil a lian 2 a neu 22. Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiatna guh pen numei khat in bawl a, mipa kiangah tua nu a paipih hi. A Lai Siangtho sim lecin Adam in ka guh sungah ka guh ka sa, ei Lai Siangtho sungah ka sa bang sa nei, ka guh bang guh nei ci. A tungah sim lecin, 21na sim lecin, numei in, pasal in a nu le a pa nusia a ci hi. Aina Lai Siangtho piang hong sim aw le, 21 pan. Tua ahih ciangin Topa Pasian in mipa ihmut suak mahmah sak a, ama ihmut kalin a nakguhte khat la-in tua mun pen satak tawh a dimsak hi. 22na. 22na. Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiat nakguh pen numei khat in bawl a, mipa kiangah tua nu a paipih hi. Tua ciangin mipa in, tu petpet in hih pen keima guhte le keima sate ahi hi. Amah pen mipa sung panin a kilakkhia ahih manin numei kici ding hi, a ci hi. 25na sim ni. Mipa le Sorry, sorry, 24na. Tua thu hangin pasal in a nu le a pa nusia in a zi tawh kigawm a, amaute gel pumkhat bang a bang uh hi. Halleluiah. Ka sermon pen tentan sang in ahi, na lungsim sung na koih uh. Hih lai-ah, hih lai san uh, hih lai-ah bang ci ta. Khatvei na na ngai lai uh. Khatvei na na ngai lai uh. Lai Siangtho en nong sim ning ei. Tua thu hangin pasal in a nu le a pa nusia in a zi tawh kigawm a, amaute gel pumkhat a bang hi. Topa'n thupha ngah ta hen. Amen. Tua leh hih lai-ah a ihmut kal-ah a bawl mi pen kua? Ong dawng uh, ong dawng uh. A ihmut kal-ah a bawl mi pen kua? A min bang? Eva. Tu khit takteh pasal in a nu le pa nusia a, a nu le pa nusia kua? Pasal a nu le pa nusia a zi tawh kigawm ci ahih manin tu laitakin pasal bangzah om? Khat. Numei bangzah om? Halleluiah. Na ngai vua leh, ong dawng mah vua leh, pasal bangzah om? Numei bangzah om? Tua ahih leh pasal a nu le pa nusia a, a ci a nu le pa nusia pa kua? Adam. Tua leh Adam in nu le pa nei hia? A nu le pa nei hia? Bang hang Lai Siangtho nu le pa nusia ci a? Bang hang nu le pa nusia ci a? Adam pen kua tawh kibang a bawl? Pasian tawh kibang a bawl. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa'n thupha ngah ta hen. Pasian tawh kibang a bawl ahih manin tua Adam pen Pasian lim bang a bawl hi a. Halleluiah. Amen. Hong pai lai ding pa lim hi ci a. Topa Jesu min thupha ngah ta hen. Amen. Tua Adam in pa nei hia? Nei lo. Ei Lai Siangtho a nu le pa nusia ci. Tu pen bang deihna? Hong pai lai ding Pasian pen leitungah mi bang hong piang ding a, a pa om in a ta om a, a ta hong pai in a pa vanah om hi loin, amah mah leitungah hong paina pen tapa hong kici in, pa nei bang hong pai dingin etkholsakna hi. Amen. A kitelna? Tel takpi maw? Halleluiah. Amen. Hih Genesis i hih min pen deihtakin cian et lecin, Sawltak a lian 2 a tun ma-in thukhun thak a bel a ken hi. Adam pen nu le pa nusia a, pasal nu, a nu le pa nusia a, numei in ci lo maw? Ei Lai Siangtho sung numei in ci lo ki-at manin tu pen custom in ang tu hi tuak a, hong khen mawk hi na, a Lai Siangtho original ah pasal nu le pa nusia hi tektek. Tua ahih man tunin pasal in nu le pa nusia a, a cih pen Adam ahi maw? Adam nu le pa nei lo ahi na. Bang hang na sia cia at. Amah Pasian tawh kibang a bawl ahih manin lei le van bawl Pasian pen leitung a mi bang a pai. Ka pa ci den. Ahi na. Pa nei dan a amah kampau den ahi na. Tua le Adam zong pa nei dan a ki-at hia. A nu le pa nusia ci ve. A nu le pa nusia ci ahih man Adam pen pa a nei tawh kibang hia. Dawng a pa a nei tawh kibang hia. Tua le pa a nei hia. Bang hang a nei lopi pa nei bang a pa nei tawh kibang. Pasian lim bang a kibawl ahih manin pa nei lo napi in pa nei bangin hong ki-at a. Tua bang man lei le van bawl Pasian zong leitungah mi bangin amah hong pai a. Pa nei bangin hong kampau. Topa Jesu min thang a ta hen. Halleluiah. Tu hi takte nambat khat a kibatna. Nambat nih a kibatna ah Adam Eva Adam a zawh leng hia. Leng lo. Tute phoih nuai to leng pen man hun sau lo te phoih nuai dan hi. Ei pawl pen deih tak a guitar sia khat tumin kei ka pian tual niam e, ka vang zu bang khum lo cin. Tun khualam bang a cia sum tam pian tawh deih tak a i sam bang deih tak a tung to dih na. Tun khangno ten sam pian sa le pai nung cia khil a sau zaw met tawh kibang e. Zi zon di khua kingaihsun pianpian a i bang mate. Ahi lo hia. Adam in sia zong hia. Bang ci ta sia nei ci te. Ihmu. Kawl lai bang a ci lo i piau cin ci. Ihmu lian tawh ihmu ci. Tulaitak a pen Pasian bang ci. A nakguh lak khaksak. A nakguh tawh, a nakguh tawh, a zi di bawl tawh kan thana a ta hen. Lei le van bawl i Pasian zong leitungah mi bang a hong pai in. Adam nakguh a nei nu pen Adam a ding kua? Dawng si kua? Halleluiah, Topa Jesu min thang a ta hen. Halleluiah, an na nei hia. Ne mawh lo kong sa kilian kici maw. Ai mawh lo kong sa kilian kici maw. Halleluiah. Amen. Tuni hih thu pen ka lungsim sung om hi. Bang bai ka gen nop tam peuhmah. Tuni ta ka gen nop pen ci a ka gen nop. Ci. Ci hi ka gen nop pen deih tak a hong phoih suk ding ka ci a. Ci pen Mangte na te SALT hi. Ken pen S pen ken speaking ang la pa lian hi. Na kampau hong al a limna, kampau i limna ken a phoih ni sawm kai. A, action. L, living. Tu teng phoih nuai to dia. Thu gen ni ka ci pen ka lungsim sung Topan hong hei ni thu hong gen sang hong hei ni. Hih thu pen tawm ci dik. Lai Siangtho pen bek tawh hih ci kei hi na. Amen a ci tum lo mah a gen pen i thadah mahmah hi. Halleluiah. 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 Adam pen a ihmu, a ihmu ta tua Adam nakguh tawh a kibawl nu pen kua? Adam a ding a kua? A zi. Topa Jesu min thang a ta hen. Unaute, tua mah bang lei le van bawl i Pasian leitungah mi bang a hong piangin Adam zi ding pen Adam a ihmut kalin a pian mah bangin singlangte tung hong kikhai a, a sih khit teh a nak kidawt hi pan ahi mah. A nak kidawt a, a si hi lo. Zawpa galkap tawh pai tak teh a lang tuak a tegel si nai lo ahih manin a kem koih tansak hi zaw. Jesu si ta ahih manin a pang a dawt ahi ve. A sih khit tak teh a pang pan bang luang hi ta? Hong ka Topa na panin sisan le tui hong luang khia hi. Halleluiah. I Topa nak pan a si la luang a, tui la luang gige a. Tuni-in tui in nong khiatna nei in, si in nong khiatna nei a. Halleluiah. Halleluiah. Adam nakguh a nei nu pen Eva hi a, Adam zi ahih mah bangin nang zong Jesu in mo siangtho na hih nop tektek leh pen a nak pan a luangkhia sisan tawh tui tawh amah pan a paikhia kha tawh hih teng na ngah tektek matengin a zi hi thei lo e. Topa thangah ta hen. Bawl pan te sa ka mun nau khempeuhte aw, tuni-in a nak pan a luangkhia tui tawh si tawh kha kha tawh na neih mateng Jesu zi hi thei lo. Topa Jesu min thang ngah ta hen. Halleluiah. Sun ciang an kithuk in nuam kisa in mo kipia in i om mai ngeingai hang i lup taktak ciang Sia Khai Deih kiangah, a nu Hau kiangah, tuzan lupdan nuam kei cin a ko khawng va lut thei nawn. Hi lo hia? Ai na. He, nupate mah hong lut ding hi maw. Nupate lupna ei va lum thei lo. Kei bang nupa lupna hi ni mah pen zong lut nuam loin zong a lupna tung hi mem tu nuam loin. A iang ka Pasian nasepna ka khantawnin ka mangngilh ngei lo din Sia Lian, Sia Man Lian Lian tawh a kiten cilin Sia Zangte a nupa uh ka kikal uh lum un ci mawk hin. Kikal liang thei kei nang lam lum ding ci ka thum un lum. Maw taw, Sia Man Lian Lian maw taw, ka thum un lum. Tuzah taka hong luppih kiteng cil hi lai. A na na tam veve maw. Halleluiah. Amen. Tu lo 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 maw lo maw. In ka ngaihsut takte. Nupa i ciah sun kamin bangzah takin kikhawl ta leh, niangtui kibawlsak ta leh, kidon in ciamnuih gen ta leh, zan lup hun hong tun takte nupate bang hong lungkhawm ding ahi. Unaute, tunin Jesu adingin na tampi semin, amah phatin worship a siamin, piakkhiatna tamin nasia takin om mah ta leh, a tawpna Jesu a tenpih ding mite pen ama nak pana a luangkhia si le tui le ama pana paikha kha, hih teng thum a neite bek mah man tenpih ding mawk ahi. Halleluiah. Tuni ama hoihna bek a gengen in nitum kela ama zi hi ding Topa'n thupha pia ta hen. Ama zi hi ding Topa'n sun thupha pia ta hen. Tunin Khazih mo siangtho hi mawk khempeuh khut lam ni. Hoi ha, halleluiah, halleluiah. Topa Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Hoi, tuni in ah hih lai-ah Sawl Piancil a lian 1 a neu 26 ah, ei bangin mi bawl ni cihna tawh kisai pen mun tuam gam tuam ah ka sanggam unau khempeuhte aw, hih Lai Siangtho in to thum omna a siah phisiatna zong hi kei. To khat phisiatna zong hi tuan kei zaw in. Bang hiam cih leh amah bangin Pasian in mi bawl a, amah banga a bawlpa pen Adam hi a, Adam pen a ihmut kalin a zi ding a nak uh pan kibawl in, tua mah tawh kibangin i lei le van bawl in Pasian leitung hong pai a, singlamteh tungah nuntakna pia in, a nuntakna hong pia in, a pang kidawt in, a pang pan si le tui luangkhia a, tua si le tui tawh nang le kei a mo siangtho ding hong bawlte hi hang. Halleluiah. Hih Lai Siangtho a deihna bulpi pen, ei bangin mi bawl ni ci a deihna bulpi pen, lei le van a bawl a, Adam a bawlpa pen singlamteh tungah kikhaipa tektek hi cih nopna hi. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin nang pen na ngaihte nong ngai lo hi thei. Nupate khawng ngaih masak zong om veve dede hei pawl khawng. Ai no. Ai no. Ngaknute khawng kei i tu, pasal ni ngaihsun theihna kei mah na cih pen na cih khemna hi. Na ngaih lung am liang a na ngaih taktak na tuak ngai lo kei. Tuak pen na ki am mang liang hi. Pasal tawh tu dan lian ahi ve. Ngaih taktak tuak pen bel. Guai, i ngaih taktakte tawh i ki-et khak pen i mit bangmang zo. Suang hong kisui kha mang ve. Rate tunin Jesu Khazih mo ding na hi ve, ngaihsun dih ve. Tulaitakin na zi in hoih hong sa pen lo thei. Mate, na pasal hoih hong sa pen lo thei. Ai ang tua Jesu in nang hoih hong sa. Hong tenpih nuam in, halleluiah. Ahi hang aman zaw thu bang tawh gen hiam cih leh, a pang pan a luangkhia, a pang pan si le tui luangkhia in, a kha paikhia in si tui kha tawh gen se na. Topa'n thanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni hih tengtang thu pen ka lungsim sungah om ahih manin, Khazih mo, mo siangtho. Halleluiah. I ngaihte a om tak ciang i kizem dan. Hih Lai Siangtho pen, ei Lai Siangtho Pasian hong am ci bong mawk ahi. A am mahmah Pasian, ahi ka hih mah bang, ahi mah bangin ci bong mawk ahi. Pasian note hong am mah bangin ci. Mizo Lai Siangtho sungah Pathian thikna in a sin ka thik ceu ni. Krista hnenah nula thianghlim a ka pek theihna tur ceu in pasal pakhat ka hualsak si ceu a ci. Thik ci mawk ahi. Thik ci pen ei kam a bang hi ni. I sik lian la hi lo ahi. Haza la hi lo ahi. Ei taka tawm ngai pen ei kam a kikhiat thei lo dan a maw. Thik lian pen bang hiam cih leh nang mi khat niangtui bawlin a gam a gal pana na heh pian cihna. Nak lai na papi khat bang pen thi gentehna in, Siamah Lian Lian bang pen UN vai khawng mi dong tam pian le Sia Zang in bang a na kio ci ci pian tite bawl ai na, Kawlte tavuan tu a ci pen. Lai Siangtho sung pen, mi zong Lai Siangtho sung Pasian pen tavuan tu ci ngiat hi. Thik cin, thik, Pathian thikna na sim ka thik, ka thik cio mi cia hi. Na la na papi khat pen thik thu cia mahmah khat om in, a zi ta la tho tu in tu pen, ba minu, i ta la tho hi a nung nge a pa a ci ci. Na ta la tho pen a nung a yong a pa yong ci, a pa bang na duai di tu mo. Tua ka cia Pasian pen maw, nang ong en tawntung hi in, thik thu cia Pathian ahi. Ei Zomite in ong itna, ong ngaihdamna, mawhna ong maisakna, thupha ong piakna bek gen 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 gen. Ong ngai lo pa pen ei tungah a lungsim na dei. I ngaih lote, i ngaih lote tu i lungsim na ngei hia? I ngaih lote mi sawm tawh kikhawm lo kiphamawh lopi. Mate. Hi lo hia? I ngaih piante bel koimah na phung ci sen a phung en in a nong hoih tak i cin. Hoih a sa i kine a ngai hi. A phung a sipsak le kua tekin ho hiam? U na tua hi, hi lo maw? Ai na, phung ai na le. Thei na kei ciang le. Hallelujah. Ei ci liau dia. Thik thu kisia hi ve. Unau te tunin Pasian maw na paina mun pen ong en ai ve. Israel mite khawng a Pasian a, a Pasian mangngilh tuan lo. A mangngilh tuan lo, Milkom pasian biate khawng, Asherah pasian biate khawng tawh a kikhol hawihawi tawh Pasian a lungsim na mahmah hi. Tua ciangin a sit na ci uh pen a dik ai ve, a sit. Topa'n thahatna ngah ta hen. A sit khawng mah kikhol ngam ding hi. Topa Jesu in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Amah i kitawm phial zong a pen innkuan khat i peuh leng, laituite khat bang pen deihtak a, a pa tawh kitawm hi na. Zu kham pian in a cia a pa beng kha. A zingsang ciang kisik lua ciang a pa neng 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 neng. Pa, a zaki tak a kon velvel kon ngai mana yo. A si le pa. Tua san hon in cole cin si vang ngai si. Kikhen tu lo innkuan khat i veve mawk ai ve. Thuman ah kalsuan pen maw, thuman pen maw. Ei a pen hih pawlpi mahmah zong maw, kamsiam tawh kizol a. Mate. A tuamtuam mah kizol a kidelbawl nam. Thukhun tawh kalsuan nam. Topa thahatna ngah ta hen. Papite zam sian ta le a sam la met lo. Na sam na met ke UPC pan hawl kha le ci nong hawl kha ko palan dam veve ni ci. Topa thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Tu ci khong ai siang a pen lawmte a ut ut hi, tawmte la a ut ut a phuak hi lai. A la phuak khat bang pen, lianu kawi ngaingai tawh ka ton khop sang. Makhilin khat tang ton nuam zaw peking. Lianu puak neunau tawh ka om khop sang. Zo lei ken kawm ling lakah leng nuam zaw ngei ci lei. Lot lah sese kan. Kizi kaisak lianu tawh sam bang ka zal khop sang. Lenling le la ho del pha in, a nam siu in zal nuam zaw peking. Tute khong phuak hi. Topa bek lunggulh a thu gen ciang, i musuanate om lo in. Topa in a damtui bangin, damtui bang hong phul ziahziah ci hong phuak a om man. Pawlpi a kip cih takah kip kihawl kha ta leh, a ut ut in kici ta leh, laisen ngen kipia lo. Hong kipia lo i tak ciangin bangci sawm na hiam cih tawp tuan vet lo hi ci. Topa in thahatna ngah ta hen. A sawt a te hun hong paipai, hun hong paipai hi no. Sang a, sang pia dada. Pia da ngah mawkmawk. Ama ngah cih lai a bel kician lo lo. Kician lo lo cih ciang khasum kician lo lo. Ama sang kah ngei lo. Tu pen, va gih tham siasia ka siampipa kikhol zel ci. Tu lam tel gen dan hi. Tu nu dong pai, hu dong pai na, sang siate khasum khang mang koi tung teng thum nai sang le dam sia dan. A lawmnu pen tan 10, ong ai. Ong lo tan 10, ngaknu khat ai theu thau, a mel hoi ei mahmah bang khat tawh. Kite maw ai. A lawmnu pen tuimang a hi mate. Tuimang hi na. Ei pawl pen hi lo in a saka pawlpite khat in a hiang a, a nupa bawk bak kikhawm le in a hiang kha sia lo khat Topa khat ci ka sam a ngai ni. Ka ngaihsut a ciang Pasian a a citak lel tete. Min phat ta le phat ta kei le kisai lo a citak giugeu lo le Topa tawh tun khawm le le. Amen. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Kei bang tawh khat la ka min pen Pau Hoih ka cih mawkmawk le Topan hong hopih a. Jesu min tawh kituiphum laitakah min muat lai kilung ciatciat un Thawng Sian Pau ci pah kenken. Amen. A na khen a Thawng Sian Pau ci ngai kei a nguk lam lo le le ciang a. Phuah tawm gawm na ni zong thu om men lo sia. Topa min thanna ngah ta hen. Halleluiah. U le naute tuni i Pasian pen maw. Hazar thi thu cia. Tawang tu ro phaya. Halleluiah. Nang pen maw. Na kikhopih ding mite na leng aman a teel Pasian ahi. Amen. Ei bel si zung zi ci ma fellowship ci ma ha bi. Mite hong pahtak ding uh ta tai dai dai in. I thumna le Pasian min na leng gen ngam lo in. Tu ei ai uh a Pasian ai ve. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. I kikhopih ding na leng Pasian a ong en ahi ve. Jesu Pasian a, Jehovah Pasian a kip mahmah uh hang. Asherah pasian a biate tawh kikhopih a heh Pasian hi uh ahi. Tunin nang na na kikhawl uh Topa min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na ki-it un. Topa thupha pia ta hen. Vantung gam a sau veipi tak om ding hi. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Sia Mali leng hong leng ding, Sia Zak hong leng ding, eite pawl leng ding. Sau veipi tak om ding. Tawm hun om lo ding. Topa min thanna ngah ta hen. Leitungah i om zah sa, vanah i om zah ni sau zaw lai tak ciangah pen leitung na leng a nuam i sak khol kei leh vanah sau vei lo ding. Tawm hun om lo ding, ciah cik om nawn lo ding. Topa min thanna ngah ta hen. Hun leng ding le, halleluiah. Tua i Pasian pen tunin na om zah na kalsuan na nisim hong en Pasian hi. Amen. Topa Jesu Pasian min thanna ngah ta hen. Amen. Tunin nungak siangtho, mo siangtho, mo lam tawh gen lai ni. Nupa cih pen a lamdang mahmah om ei. I lungtang i kikhoih khak nak leh zite na gentehna nupite bang tun pasal nei lai dite bang na pasal tawh pen zingsang tung khawng a tho ding na deih vua leh na kuan ma breakfast hong bawlsak ding na deih leh tho in la bawl in na cih vua leh bawl ngei lo ding. Siamah lian lian bang pen i nau tawm kapsak se ding na hi. Kap ken na pa tawl hi, na pa tawl na lum in ah kei va tho in niamtui khawng va awm na hoih hi ci se le cin. Sia Zang ngai ding na. Kap kei vaw, na pa tawl lua hi ve, na pa i musak nuam lai leng den ci peuhmah le cin. Ka va tho mai ding ci se le. Mong ni sing te ma, lawmte tho ma, nau na khong, nau zun thak na mong ni khong na sawk mang ding. Zen bang hang. Nupa i cih pen lungtang pana, lungtang tawh kinai penpen guh pana kibawl i tak ciangah i lungtang i kikhoih khak nak leh a neng diai tei tak hial. Nupite bang pen i hai om lo ding. Na pasalte bang a lup tei ciangah a lukham tung ni na om hial lo a. Cia khat tei khong beng la cia mah a nuam mahmah le. A tui bang pumuan ding a. A kibang pipi bang pen tang ni tuak koi ding muan hua. Ma nei, ma tang ni te khoi kono, na pa dia ka huan ai ci se la cin. A pa khat en en a sia khai en phei din. A lian cin a sa bi le le. I na to i mawk ai tak ciang a mu. I lungsim pan i mawk ai tak ciang a i lungsim i kizawh nak le. A pasalte tu hi lo a ko pai din hai deng dang. Sim pe ma ko ma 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 ni. Ko la pai dai dai se ni se khong na ci le. Tate pawlpi committee di khong pen bel na pasalte uh pen hehsa nong paisak ua leh, i la committee pite thuak mahmah ding. Lungdam sa nong paisak nak ua leh lawmpa muipil peng kinkin ding. Hehsa nong paisak ua leh na kithuak mahmah ding se leh. Bang hang hiam cih leh lungtang pan hi mawk hi. Tua bangah Jesu in nong koi pan tan hiam cih leh a nak kidawt in. Halleluiah. Amen. Tua pana luangkhia tawh i mawk ai ta ciah tunin Jesu lungtang khoi a na nuntakna leh na kisap hiam bang hong pia hi zaw ai ni. Amen. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua tunin Kha Siangtho in mo siangtho hi manin. Ka gen ciang mah bangah Jeremiah Lai Siangtho a lian 2 a neu 32 ah bang a hiam cih leh. Nungak khat kizem nang ngil kei ci mawk hi. Nungakte pen boi bang pen a bang hi peuhmah i ci bang hau lak na. Hong in khat nong sik khat nong sik ging luap luap ging ken hi. Mai nu khat i pawi zong tang a sa lo lai hi maw. Ngaknute pen a mit huang nu tawh koi lai nu. Khe dan khong tawh kibang khong, a nawn na tawh kibang. Ei lung mang maw mai le hi. Le, a thu teng tawh kisem in min hoih a sa hi mai ei et dan bang a. Hoih kei zo lian cia cia. Suangzamte Pakhen in ka tanu mel zong nu ngei ong e, ka muh lo zong kum sung bang pha ta ci. Na tanu khual ci maw ka ta zin peuhpeuh o ci. A bang na mu lo na ka ci. Zingsang tho in a thawh ni mahmah pek in bang lo neng teng nu mang ai ciang a. A sit mu ngei lo a tu bek ka mu ci. Ai a ken tua ko hi lo. Ngaknu ta ko hi lo. Deihtak a kisem un kisil uh in a nung a mai deihtak a man tawh ki-en in, man tawh ki-en taktak maw ci a mai lam ki-en in a pang ciah ki-en ki-en ki-en. A sungna ciang a final di ciang a a man nung a kikin ciah in lian. Ci lian in man. Na inn sung a man koih le cin maw. Man koih din ngaknu peuhmah hawh peuhmah le maw tua uh ci pong le cin en nawn kei le cin tu dek lo ni. Pai, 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 din man a va pai din. Deihtak a, nui len ka ngaih bang na maw cin man din din. Cak nui bang. Tu pen en van le cin kisuang tang a ciang a. Cak ha hong se din. Ai a ngaknu te a gen sia lo. A tawntung a a mai en a nung en, a nung le a mai ki-en kim, ki-en den maw ko ngaknu te man tawh. Tua ciang ei zong pen Khrista mo Khazih mo hi mawk i ciang, ngaknu siangtho hi ta i ciang a, i nung i mai en ding. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n thana ngah ta hen. Topa'n kei koi lai mun ah om ding hong deih hiam? Halleluiah. Topa'n kei lai mun ah lam ding hong deih hiam? Topa'n kei kuate tawh kikhawl ding hong deih hiam? Topa'n kei koi ci nuntak ding hong deih hiam? En ding. Bang hang Khazih mo hi mawk hi ve. Topa Jesu min thana ngah ta hen. Halleluiah. Tua le tua i lawmpa pen. Tua i lawmpa ding pen tuni-in amah in Nizam ah hong koici pai. Kipan in ka suai den bang suai ding hi. Pasian in pen mite in a hun ciat zui ding ci. A hun ciat. Tu hi ciangin ah a simin mun khat hong sim pak ning e. Sawltak 17, 26na na ngai vua leh, mihing khat tung panin leitung minam khempeuh hong piangin leitung khempeuh ah a omsak hi. Amah in mihingte piang a piansak ma pekin mihingte nuntak tanvei ding le a tenna ding mun sehsa in a koih hi. Topa'n thana ngah ta hen. Amen. Lai Siangtho sungah hunbi min ruatsak ah ramri min khamsak. Gamgi hong khamsak in hunbi hong sehsak hi. Halleluiah. Amen. Tua leh tuni-in ah Mate a lian 28, a neu bangzah hi ta? 19 ah dena i sim bang ei ta. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min ci. Tua leh hih lai-ah hih teng pen thu a pha maw, bang a ci cih tawmcik i cih ni maw. Lei le van mual i Pasian pen tuni-in ah Lai Siangtho mun nga sawk hi uh. Mun nga sawk hi in siate thu gensak ing a, kei nong sap leh kong dawng kik ding a, a cih pen a ciat a ka lak kei nong sap leh i sap ding pah khat. Topa'n thana ngah ta hen. Amen. Topa'n tu bangah kei hong cingpa hi a cih pen, tu bangah hong cingpa cih bek lai in, tu cingpa mai-ah pai in a tu dia nungzui. Tuni-in na lampi khempeuh pen na mai-ah Topa pai hi. Cihte bawl in lai hi ung. Halleluiah. Amen. Le tuni-in ah i Pasian in pen ama Nizam ah koici na sem hiam? Aman koici na sep hiam cih i et tak ciangin ah, Adam hun in ah, Adam hun hi a, Adam khial-ah Pasian hong hawh in ah, nitak simin lungnuam takin kong hawh zel hi ci. Nitak sim Pasian Adam khiangah hawh hi. Khe ging thei. Mit a mu thei, kikhawl thei. Halleluiah. Amen. Eden huan ah pen a lai-ah Eden huan sakin tui luangin a laizangah sia le pha theihna singkung om a, Pasian hawm a sel hi. Eden huan himhim pen si tui kha lim tawh Topan phut zanzan hi. Halleluiah. Amen. Adam kiangah thu pia in ah a laizangah sing khat na ken ci hi. Amen. Tu khit tak ciangin ah Noah hun in tembaw lam in ci hi. Abraham hun in ah vun at in ci hi. Moses hun in ah Sabbath tang in ci hi. Tua leh mite na hun bang ciang zui ding ci ahih manin tuni in nang hiah Noah hun a om kha lecin bang na hih kisam? Abraham hun hi leh vun at kisam. Moses hun hi leh Sabbath tan kisam. Sabbath tan kisam in Ten Commandment thukham 10 tan kisam a. Tu Sabbath ah tuni ciang dongin ah thu um mite in Sabbath om lai Hebel in kua ki-at pen mi tampi takte in ah Sabbath om lai hi ci-in a gen zong tampi om hi. A en tua Sabbath a pen Sabbaton le Sabbatta ci om a. Sabbatta pen ni Sabbath hi in, Sabbaton pen tawlngakna hi. Tua ahih manin ah thu um mite le i manawh pen Sabbatta hi lo, Sabbaton tawlngakna kimanawh ci a genna hi. A en tu gen dih hi lo, ka hih manin nusia ni in ah. Tua leh Adam hun a om leh bang i sep kul, a lai-ah singkha nek loh kul, tembaw lam kul, vun at kul, thukham 10 zuih kul. Hih hun teng pen lei le van bawl Pasian hi in ah Pa hun kici. Topan thahatna ngah ta hen. Amen. Pen Pa, halleluiah. Amen. Tua hi tu-in ah Lai Siangtho mun khat hong ken lemlem kai lo ding ahih manin ah. Isaiah 35 a neu 3 panin 6na sim tak teh Pasian pen a bang pai ding ci. Kawl lai bang a phel khen ko ro lai cua la me ci. Pasian a bang pai nong teng gum ding hi ci. 4na pan hong na sim ra ci. Topan min thahatna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tu khit tak ciangin ah Timote masa lian 3 a neu 16na. I Pasian thu, thusim pen i nial zo ding thupi hi. Amah Pasian pen mi bang hong kilang hi ci. Topan thahatna ngah ta hen. Amen. Gentile te kiang thu kigen ci. Vangliatna tawh kilato ci. Tua vangliatna tawh kilato pa pen Pasian hi ci maw. Timote kiangah Paul in. Halleluiah. Ahi hang tua Pasian pen mi bang hong kilang ci. Halleluiah. Amen. Tu khit tak ciangin Johan a lian 1 a neu 1 a kipat cilin thu om a, tua thu pen Pasian ahi ci. Tu tak ciang tang 14na tua thu mi hong suak ci. Johan a lian 1 a neu 10na, amah leitung a om a, leitung in, leitung amah bawl hi, leitung in amah thei lo hi ci bawk. Halleluiah. Amen. Leitung bawlpa leitungah hong om na hi, Topa Jesu min thahatna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Unaute, tuni-in i Pasian pen nang tawh kikhawlin hong pai cih pen lungdam huai sa lo maw leh? Ko mah li hong pai pakpak te, nong hong tul ten, hong sa ten, hong kikhol nuam pi nuam pha lo ve uh ci. Kawlgam pan hong pai ten puan la deih thei buang in ci mah. Hi lo hia? Nong kikhol pi dih lau pi hi lo maw? An bang i nek ciang a pen sakham vang deuh khawng om leh Kawlgam lam pan a pai te ta hong pia se hia ci. Hi lo maw leh? Ahi na, unaute, i khua sangah neu zaw khua i pai dih tha na hi. Buthai tawh dailen den khat pen buthai om lohna pai na mahmah hi. Kei om sa vei nai den lo, buthai tawh ka dailen pen kum 4 khawng bang pan. Ei gamah gospel ka paite ka kihtak pen ka kihtak lakah dailen uh pa ta maw hi. Zong Pasian huhna tawh i mel hoih in kithang pian in. Halleluiah. Zong gik pen ka ca dei ta tu cil ken kan in. Pawlkhat khat pen ek bung neu lai in. Tui bang a khulset ka nei bang bua. E bung neu luai tak siam a. Hih cin lut phei na kihei kik thei lo hi na. Ka lut tak uh ca dei ta lemsa a beksa pai. An pai dalkhai a nu cin pen. Suan ta lam khia khuang na tung maw, khuang na tung maw. Dai ma leng pak bang i cin mi lam zia zia hun pia pai den den. Khuang tung na tung maw, na tung maw. Topa nong om pia no. Ka sung nuam kik cia dai leng dia pai. A tu pen tua dalkhai a i nu cing thang. He zen khan cing. Amah thungen makai a ka koih uh hi na. Tu pen deih taka amah dai leng in kalh lo. Hi ci ngeu a le dai leng ngeu ngeu a a om pen. Ken la hopih lo deih taka hon pata le hong pua hong pai thei bia bang. Ai ka ngaihsut a lamdang mahmah khat om sai. Nu Cing pen thungen makai a a kisam hi, ka kikholhpih. 97 kum a Tuimang ah. Tun a tapa pen Moringen ah pawlpi upa. Halleluiah. Lun Ciangte pawl pen, Lakha Lun Ciangte pawl pen action pia dia tonpih ngaknu no to hi. Ka pawl zong pai dia ci hi na mah, tu laitak a i pawl lai lo lo pen phal phal lo hi na. Ci khat a va kikhawl in hia. Nu Haute pawl amah action pia na lat kei in. Khat vei Lun Ciang mang thung mang bil bel a bilbah a lian pem pam phan hong bulai ciang a tute pawl UPC te biakinn sung kitam bul kei ua la kha ve na, naupangte nang kua lim pe ve ka ci le suak a pai ve. Tun Pasian thupha pen bawl in kena a tate a innkuan vua band khat cing lian music a vek a siam a mel khawng no sua semsem mawk hi ve. Pasian sung om mite pen lamdang sai ni. Halleluiah. Tua tak ciang a pen khat veve dai len bu khawng nung kisin kham khim man a mi bangmah hi lo i kisak pen maw. Tua tak ciang a ngaihsun deh ve maw. Lei le van bawl Pasian amah mah mi bang ang pai ei teng kikholhpih liang pai cih ta zen pen. A taktak a i nu le pate ei zong tawh kikholh, a na kikholh nop lo tawh nop lel hi ve. Mate, i lo hia. Kim, na nute tawh na kikholh nop khol lo tawh nop na. Om mai lam. Nute om na han nu han nu i ci hang a. Nute om lo ciang a. I ci a min min khawng na. A om thei ne, a om thei ne. Tu ciang leitung pen a full a hi ngai lo. Sia za min ong ngai nga ci maw hang a ina kha khat om cip ni ci leng maw. UN vai khawng le Malaysia le Cambodia lamte ka kimuhpih ding om in a tuni na na ceh kul vak peuh ci ve. A cin pen mi hi dei taktak lo. A yang tunin lei le van bawl Pasian pen leitungah mi bang hong pai in nang a thingpi a ompih thei na le sia kivuai thawk kik hi teh Kha Siangtho tawh nang ompih bawl kai teh. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam huai lo maw le? Na huai. Lungdam huai sa lo maw? Hong en pha kei si teh. Nang kei hong en pha kei ve teh aw. Hi lam bel en ve ve na ve ci. Ve ve ve. Halleluiah. Kei vai te la tu ci na na le ve. Ciang mi gal sok ci le lo maw? Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Tua in i lei le van bawl Pasian pen leitungah Emmanuel, Emmanuel khenna bang khat, khat nih thum hong ci ni, khat nih thum Emmanuel khenna bang. Eite tawh Pasian hong khawm, Topa min thanna ngah ta hen. Thawng Sian Pau zong hi lo, kua kua hi lo. UPC pastor pa zong hi lo, AG pastor pa zong hi lo. Kamsangpi lite lakah kamsangpi li om, minor prophet le major prophet om. Kamsangpi lite lakah khat ahi Isaiah in eite in naungek khat hong piang a, ama liangah ukna om ding hi. Amah pen tua a cih naungek pen bawngna nekna kuang sung kisial a, a min bang ei ta? A min Jesu. Tua Jesu pen kamsangpi Isaiah in bang ci? Lamdang thulakpa, vanglian Pasian, Topa min thanna ngah ta hen. Unaute, tunin Jesu pen Pasian a ci masa pen kua? Isaiah hi. Note sawltakte le kamsangte suangphuk tawh na kilam ding hi ci bek hi. Topa min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Gualzat tuang lam i zuih sangin siangsat tuang lam zui zaw ni ngai aw. Halleluiah. Gualzat tuang lam pen tam lo ta. Nainganzi tawh, a tuamtuam tawh, lumiuzi tawh, mipil khat peuh in pumpei kawikawi in pawlpi suktai totai in kiding kei. Tunin i dinsan zaw pen unau hih man zong hi masa kei. Thukhun hang a ding dih hiam? Halleluiah. A nuam a nuam lo kisai masa kei. Hih pawlpi Jesu cih dan thukhun a om hiam? Halleluiah. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Bangci maw lam mang hang in ah, mun khat ah na na kipia in ah, amah pen Jesu Pasian, Jesu pen tuiphum a ci ngiat pa hi maw ngai siam. Kikhawm leng lah hehsa kiciah lel ngel ci hi ve. Amah online a khai siang ai dong nong mu le ve. A pai na tong en te siang a. Pai le kikhawm leng lah heh suak lel ngel. Ei upna gen leng lah i pawlpite heh pahpah. Amah upna gen leng lah ei heh pahpah ci. Tua pen amah mawh zong maw nang ka cih leh. Kua mawhsa na ciang nang a mawh nai ve. Amah nang upna dan lo tawh amau ding ci na theihna kan nang tua mang ding lo nai ve. Ka ci leh hi bilbel mai ve maw tua ci ve. Zong ding tak nun Pasian thupha pia ve. Halleluiah. Tuni ei ding san pen maw, a tuamtuam ngaihsutna zong hi lo. Topa sum thanna ngah ta hen. Amen. Lawmte na Mandalay zong ki-ui zo ni nei vom cia ko khantun pawlpi hi lo, vantun pawlpi. Topa thanna ngah ta hen. Khut beng tei ve vua. Khantun pawlpi lo, vantun pawlpi. Topa sum thanna ngah ta hen. Amen. Pawlpi in vantung gam ong tun lo a kici pen man. A yang vantung gam lampi man tak a hi pawlpi ong. Tute pen kuate? Jesu nungzuite. Tua le tunin nang zong na man nong le amau hilh dan a hilh pah. A kihilh lohna khawng a hun mot bei lo ni. Topa thanna ngah ta hen. Ni halleluiah. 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 Kua zo? Jesu, Jesu. Kua zo, kua zo? Jesu, Jesu. Kua lel, kua lel? Satan, Satan. Takpi maw. Hena cak cak bisa. Suan zalam, suan zalam in buhtang lei lim lo ai ciang a nunu in kine se lo su khe ha. Tua ca ai lo pi pi lei khak lo su khe ha ni. Tua ahih manin lei le van bawl i Pasian pen leitungah mi bang hong piang. Edin naungek khat hong piang a ci a Lai Siangtho hong sim ning aw. Hong sim tektek ning aw. Na ngai mah tak o leh. Na ngai o. Bang hang hiam cih leh eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Pasian tapa ci na. Hello. Halleluiah. Amen. Tapa banga hong kipiak thuak hengen pen Isaiah hi. Topa sum thanna ngah ta hen. Amen. Tua pen Isaiah 9:6. Tun Luka a lian 1 a neu 31 pan 32 sim ding. Na ngai mah vo. Sim ni maw. Ngai vo le. Tua ciangin vantungmi in Mary aw, lamdang sa in lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi. Gai in, tapa khat na nei ding a, a min Jesu na phuah ding hi. Ahi na. Jesu pen hong sim tua vangin a ngai uh, tua Jesu pen a gen hi. Amah milian hi ding a, a lian pen Pasian Tapa kici ding hi. Amen. A lian pen Pasian Tapa hi a ci na. Ci lo. Hong dawng vo, Pasian Tapa hi a ci na. Ci lo. Bang ci ta? Kici ding hi. Kici ding ci pen tun piazat lak ding a, i lak ding tak ciang a Sia Khai Ling pen pong pian zil sia lai ciang a, nang pen Peter ci ni. Ai na. Sia Khuppi pen pil tuak ai tak ciang nang pen Mathai ci ni. Ai na. Kei bang pen ka mel hoih pen a ciang a Luka ci ni. Halleluiah. Amen. Piazat ka lak sung vua Sia Khai Ling hopih dia, Sia Khai Ling i ci ni hopih dia. Bang cia hopih dia? Peter ci ni. Amah bang hang a Peter cia hopih dia? Hih piazat sungah amah Peter ci ni ci hi ve. Ai na. Ai amah Peter na. Hi lo. Ai ang piazat i lak sung khempeuh amah bang ci lo. Bang hang amah Peter ci ni ci ve. Topa'n thanna ngah ta hen. Amen. Tua Jesu pen ngai in tapa na nei ding a, amah pen milian ding hi. Sang pen Pasian tapa hi ci lo. Sang pen Pasian tapa bangin hong kici ding amah. Tapa bang ang kibawl ding, Topa'n thanna ngah ta hen. Amen. U le naute, tuni a pa a tuam mahmah, a ta a tuam hi lo zaw in, lei le van a bawl Pasian mah muh theih pumpi mihing tapa bangah amah hong pai na hi zaw. Amen. Topa Jesu in thanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Gentehna ka zat ngei a taktak thu. Cawhte tang dongah bumu khat belsia zawh bang a pai hi. Mite in beelsia zuak sa hi. Beelsia zuak pa ci nong simmawh hi. Aman beelsia zuak nong simmawh vua le galkapte tung khia ning ci zaw lak mah lai hi. A iang tua zong khasak hi khawng teh amah pen uniform tawh pai mawk in a liangko ah bawk hong dim hi. A min pen Saw Thun hi. Tua le tua beelsia zuak pa le, beelsia zuak pa le tua bumu pa pen nih maw khat? Khat. Nih maw khat? Khat. Bang hang a nih dan a kilang? Hun khat lai-in ama tavuan tawh beelsia zuak bang a mang pai. Tu tak teh tu pan ciah in a galkap hihna tawh a mang pai. Nih maw khat? Khat. A iangin hihna bangzah tawh pai? Nih. Hihna nih tawh pai pa pen nih maw khat? Khat. Halleluiah. Amen. Pasian pen pa hun banga pa banga na sem. Ta hun banga amah mang pai a mihing banga tapa banga na sem. Halleluiah. Amen. Tua hi leh beelsia zuak pa ci a min maw? Hi lo. Bumu pa ci a min maw? Hi lo. A min bang? Saw Thun. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Ei le van a bawl i Pa Pasian pen pa banga na sem in, Adam kiangah, Noah kiangah, Abraham kiangah, Moses kiangah thu pia a, tua Pasian pen leitungah mi bang hong pai in, hih hun in pa kici in, leitungah mi bang paina tapa hong kici a. Halleluiah. Amen. Pa min ahi na? Hi lo. Ta min ahi na? Hi lo. Beelsia zuak min ahi na? Bumu min ahi na? Ahihna ahi ve, tai ti ahi ve. Topa'n thangah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa Jesu min thangah ta hen. Amen. Ei tua mi bang a hong pai. Tate aman bang thu gen? Khat hong gen ni. Hih lai-ah upa nu kiangah tuma kum 5 lai-ah ken a inn mai uah sum teng khat va koih ni. Ringgit teng khat va koih ni. Deih bangbang in na zang un, thusia om lo hi ci-a ken lai-ah ni. Inn mai-ah deih bangbang na zang un, thusia om lo hi ci-a ringgit teng khat hong kikoih mawk, ka lungdam tak hi. Hong koih pa tung ka lungdam tak hi, hong koih pa nu, nu maw pa maw hong thei lo ci-a hong koihte tung ka lungdam tak hi ci ci ahi ve. A iang kei tua a cihcih zawh kum 5 khawng teh kei va pai in ah, upa nu aw, hun khat lai-ah sum teng khat a koih pa kei hi ven ci-in va gen leng. Ka gen masiah khempeuh ah sum hong koihte tung ka lungdam a cihcih pen, tu sum hong koihte a cihcih pa uh pen a min mah hi. Kei va pai in tua sum hong koihte hi ven ci-a va gen ka hi ve. Ahi na. Tua leh thei lo a lungdam tak ei ci-a gen gen sum koih pa min kua hi ding? Ka ki lo le lo phang lo. Lo ha na ki lo. Kong Sian Pau. Ha, lo sia sia, lo sia sia. Halleluiah. Topa thangah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Ka va kigen mai na thei a. Ka va kigen khit a te sum koih pa kua? Topa thangah ta hen. Amen. Tua man Jesu leitungah mi bang hong paina, mi bang paina pen tapa kici ta. Tua Jesu kici pa in ah tembaw lamin, vun atin, thukham sawmte tangin, a lai singgah na gen a tuamtuam thu gen pen a min thei. A sang pen sam na Jehovah El Shaddai Adonai, Aya, God, Pasian, ci a sam. Tupa pen leitung hong pai mawk ahih tak ciangin kei bang ci ta man Jesu in a patna le a tawpna ahi hi ci. Topa'n thangah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. A patna amah ahih mawk le kei a patna hi a cih khit nungsang amah sang a patna zaw om dia? Om na cih le Jesu thu a nial lai ve. Hong gumpa thu i nial a le gupkhiatna i ngah dia? Ngah lo i hi ve. Nial kei leng mel zaw, Topa'n thangah ta hen. Amen. A khua mi khat in sermon kipia in amah sermon siam pha lo ahih tak ciang ding to in, um un! Um un ka cih ciang um un! Um sung keng un! Tua teng a sermon siam sia. Ai tu ni ciang nong a minthang ve dai ve. Tua ciang a khat le khat na kigen in la, na liang na kibetsak in la, um suk keng in na kici. Um suk keng in. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Malaysia tun takah te tissue khawng ka kiphiat in a. Tua Jesu in a. Johan a lian 14 a neu 6 panin. Johan sung pen a thuthuk om ahi. Johan sungah bang thuthuk om ta zen hiam cih leh a lian 1 a neu 10. Amah leitung, amah leitung, amah thei lo hi ci. Tu tak ciangin 14 pai in a, A kipat cil a thu om Pasian pen mi pan piang hi ci. Sim phei leuleu le cin. Johan a lian 3 a neu 16 ah bang ei ta. Tothuk om taktak hi ci i gen nop ciangah i mat penpen Lai Siangtho. Pasian a tapa khat bek a pia leitung mite a it hi a ci na. Am ci dia i ve. A hiang maw. Koi maw. Peter kham. David, David kham zong da. Christian thu min hong lon cia cia lia mai maw. Cim nai na bua. Na cim lo maw, na cim zong bua tawp lo. Halleluiah. Na ngai bu le. Ngai ni le. 16 na sim masa ni. Pasian a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa um mi khempeuh in kisia loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Hih Lai Siangtho kisim in ah Pata Kha Siangtho thum kigawm hi ci a i mat penpen na hi maw. Ahi na. Tun leh sim ding hi ve. Hih 16na ci leng maw. 14na le 15na sim ding hi. 14na hong sim ding hi, na ngai maw. Mosi in gamlakah dalgul a khai bangin Mihing Tapa hong kikhai ding hi. Kawl Lai Siangtho sungah Mosi သည် တော၌ မြွေကို မြှုပ်ထားသကဲ့သို့ Mosi in gamlakah gul a khai bangin ci. Mosi gul khai tawh a kibang pen a nuai-ah nam nih omsak in ah, Mosi in gamlakah gul a khai bangin Mihing Tapa hong kikhai ding hi. Mihing Tapa cih pen gul khai tawh kibang ci maw. Ahi na. 16na sim suk leng, Tapa khat bek a piak dong leitung mite it ci. Tapa khat bek a piak dong leitung mite it, Tapa khat bek cih leh Mihing Tapa cih pen bang tawh kibang ci ta. Tel nai lo maw, hong gen kik ning. Mosi in gamlakah gul a khai mah bangin, tua gul khai tawh a kibang pen a nuai-ah 16 dong sim suk leh, gul a khai bangin Mihing Tapa kikhai ding ci ve. Mihing Tapa pen bang tawh genteh ta. Hong dong maw, Mihing Tapa pen bang tawh genteh ta. Tate tu bek tham lo a sim suk lai. Pasian Tapa khat bek a piak dong ci leh, Pasian Tapa khat bek a ci pen bang tawh kibang ci ta. Hih gul mah tawh hi ve. Ahi na, ahi na. Halleluiah. Na ngai ua leh, Mihing Tapa cih leh Pasian Tapa khat bek cih pen Mosi gul khai tawh kibang a ci na. A ci na. Tua leh Mihing Tapa cih pen bang tawh kibang ci ta. Gul khai. Pasian Tapa khat bek a cih zong bang tawh kibang ci ta. Gul khai. Hih a deihna bang. Tua Jesu pen gul tawh kibang, Mihing Tapa pen gul tawh kibang a ci maw. Hi peuhmah lo in maw. Tu Mosi gul khai pen gul taktak ei ta, gul kibawl tawm. Hong dong maw, gul taktak ei ta, gul kibawl tawm. Kibawl tawm. Gul taktak ei ta, gul kibawl tawm. Ok. Gul tawh kibang na. Kibang mah. Ai gul ahi na. Hi lo. Tu tawh kibangin Mihing Tapa cih pen Jesu pen Mihing Tapa hi lo in, Mihing Tapa dan a kibawl ci na. Halleluiah. Amen. Pa nei a Tapa hi lo in, Tapa tawh kibang a hong kibawl ahih manin, hih lai gul kibawl tawm tawh kibang ci a Johan a gen hi. A thuk dan Topa'n thahat ngah ta hen. Amen. Tapa ci a tam penpen Johan in a thei leuleu in. Johan a lian 16, a neu 12, 13 lam en lecin. Tu laitakin i gen ngiat zong na tel zo kei leh Kha Siangtho tung thuman na tel ding ci hi. Tu takte Kha Siangtho hong tung ngei in thuman tel a, tua Jesu pen Pasian ahihna thu amaute in hong hilh ta uh hi. Halleluiah. Amen. Hong hilh tak ciangin Johan bang kimanin Patmos tuikulh ah thum kikhia lai hi. A kikhiat tak ciangin ngah hong dia a kikoih leh amah Pasian tawh kituak ahi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Ngai in cia tongdam kong lel na bil ah ken ko kikhe ni a maw. Tong hong lel aw. Vang ngaih na maw e. Halleluiah. Mangtut mahmah sa ve. Halleluiah. Amen. Hei ha. Hei ha. Sawm Patmos tuikulh ah ngah an dia kikoih leh. Pasian tawh kituak ahi ve. Topa'n thahatna ngah ta hen. Amen. Jesu hoihna, Jesu ahihna a gen ziahziah mite pen tunin tha hong pia ni. Amen. KL lamah Jesu Pasian a neite zong mi tampi takte lawhcinna en hi. Pasian in na lawhcin le thupha na ngah ding ci loin na cihtak le thupha ngah ding ci. Amen. Topa Jesu in thahatna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Ko zong lawmten man le pawlpi tam kei sui ka le ciah kitot tawm zaw. Khat veivei bang ka zi bang tawh cycle tung tuangin kam bang kinial leu ka zi, "Ei, mani UPC te buai dektak ei," ci sai. A yang dan kihong in sia lam dan kikhawm ka ci le, sia lam te, sia mani le te sum khak papa nuam lo nong gen sak in ci. Amah tutu nong khak nek bak ka ci lai hi. Halleluiah. Amen. Khat veivei tawh pen a nuam lam pen tua leng mani lo kai lo cia pen i nom sihsiah. Tua lo Jesu Pasian a thei lo tam lo tak ciang a mani khuapu pa de bang pai khempeuh pen a tapa lam luang hi ci maw. Kitamcin zaw hi lian hi. Tua ban thana khat ta hi. Tamcin zaw lunglen ni ma tua tamcin zaw thupha tamcin zaw ni na kei ko ci. Unlate i upa telin i dinmun mani cihna khat a lunglen tuk lo pi. I tu thi sian le a man ahi ni thupi. Mate, halleluiah. Amen. Tembaw a to bang sa Titanic tembaw tunga tuang a deih taka baya khoi tum sia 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 ki banoi le le. Khat bek tuang tela gunkuang tua tuang kiukiu peuh le tu hoih taka pai thei cih tel na le khamuan hoih lo le lo maw. Nang khamuang lo maw. Lingling nawn ken khamuang hi na kici uh. Halleluiah. Halleluiah. Patmos tuikulh ah ngasa an dia khiat suk ua le lawmpa Pasian tawh kituak. Jesu a gum mite Jesu in gum le. Thawngsian pan Jesu gum mahmah le le cia Jesu in gum mahmah le. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuidil piang ding kici laitaka tuidil piang ding hon khatin a vaihawm laitaka a sam zawten manli piang ding vaihawm ziau. Hi mai lo maw. Kuan nial thei ding. Tu nge min he kang Bang e, ka lal ma chuan, hmangaihtu ro a, a rel na mun ah chuan, halleluiah. Hong it pan vaihawmna mun ah kei kuan hong hen zo ding. Ngaihsun sin aw. Kei hong it pan vaihawm hi ve. Na pa taya tu ci hi la mi khat tawh buai le cin kuan zo zo ding. Kuan zo zo ding. Na mawhna bel kibang le lo ding khat teitei le bel kul. Aia na mawhna pen a serious dan pen kibang ding. Na pa le taya tu ci ding kuan zo ding. Kuan zo ding. Thei lo maw. Lei le van a thugen pa ding ka pai pen. Siapa cian na hem nuihsak khak na mah he zo ding kei sam. Ken na nuih lam mu lo thei. A gal lam a nong nehpih sansan lam ken thei lo thei ka pan thei. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Sia Zam aw ei unau haw. Topa thupha pia ta hen. Unaute tuni i Pasian maw. Patmos tuikulh ah khesuk in ngasa in ne na cih pen Pasian tawh kituak. A khut langkhat aksi sagih tawi ci bek hi ve. Ei khiang ah aksi sagih i tawi kuang kuang khum. Zu in kan khawng le lai le i tawi bek zong nuam a sai ve. Aksi sagih tawi bek a le ei kuang kiho zong dong ding. Zu in kan i tawi si zong kiteng hi tu mah lai. Paw, Johan mun aksi sagih tawi hi ve. Halleluiah. Aksite liatdan tuan lecin hih leitung aksi zingsol sungah ni le kha le hih leitung kihenkhawm le 108 a dia ci ve. Tuzah taka lian sagih tawi ci ve nong pan. Tukhut tawi ei khawm hong pai le bel na nei lian maw. Tukhut bel neu lo ni ve lai na. Tukhut bangzah ta vang lian ni ai na. Aksi sagih ve, aksi ka pen leitung a zah tampi a lian ni ve. Ngaihsun sin aw. Tu sagih a vei ei ei pa khut in pen nang lam a pan nang na bang lak dih aw. Pang lo kha hong kiu le la a lau kai ven. Hong kiu lo lam din gamta ni na kici maw. Hong kiu lo lam din gamta ni. Halleluiah. Aksi sagih tawi khut in nang hong kiu mah le na lo ding ai siam a hong panpih dia gamta vet dih. Topa Jesu thanna ngah ta hen. Ai thei le a mai pen sun ni tang. Halleluiah. Amen. Kuan pa. Amah zong om thei nawn lo, misi bangah khia puk phei. A puk ciang tua lei le van a bawl Pasian, aksi a tawi pan bang hiam? Ka tungah khut hong nga ci ve. A Lai Siangtho na sim nuam hia? Mangmuhna lian 1 a neu 12 pan na sim uh. Amen. Halleluiah. Online pan a te na sim nuam uh hia, na en uh. Tua tak ciang a ka tungah a khut hong nga ci ve. Pasian in ah Johan tungah khut nga suk ve. Lau ken. Kei ni dangin kong si a ci ve. Halleluiah. Amen. Lei le van a bawl Pasian kong si hi ci khong ve. Amen. Tua tak ciang a singlamteh tungah si kua? Jesu pen lei le van bawl Pasian hong si mah ci ve. Amen. Tua tak ciang a tapa ciang a tam penpen Johan pen Patmos tuikulh pan a hong tai kha in ah Johan masa pen a lian 1, a lian 2, a lian 3, a lian 4, a lian 5na ciang om in, a lian 5na pen a neu 21 ciang bek om in, a lian 5 a neu 20na tua Jesu Pasian taktak hi ci. Amen. Tu pen Korea sang pan hong tuak hi lo. Philippi pan hong tuak hi lo. A koi lo teng thei sisi a ta, a koi lo teng a muangkhu tawh dok tha la zo hi lo man. Jesu tawh Patmos tuikulh ah a kituak pa. Halleluiah. Pasian tawh a kituak ngiat pa hong pai kha a lai a. Jesu pen Pasian hi. 21na bang. Ka itte aw, milim na biak un a kidawm un ci khong. A deihna bang Jesu Pasian na cih kei leh milim na bia. Amen. Milim bia nuam maw? Khut beng ta ve aw. Halleluiah. Ka ngaihsun luat a na tu meuh mau pong maw? Jesu bia lote milim bia. Halleluiah, Topa thangah ta hen. Halleluiah. Amen. Jesu Pasian hi a cihna pen Johan in teltak a Patmos tuikulh a muh khit ciang a kik hi ve. Asia Minor teng a khak hi ve. Topa in thangah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin u le naute, tuni in i Topa Jesu pen Johan lian 3, 14 neu 16na ngaihsun. 16na hi kei, gukna hi. Kei lampi ka hi, thuman thutak lah ka hi. Kei hong suang lo kuamah Pa kiang to lo ding. Bang a deihna? Tapa tawh kibang kam a pau hi. A nungzuite pen, a nungzuite mit dan a man thei hi. Tuni zong i hong et ciang a ciah nuam piante mit hong thei hi. A cing piantate mit hong thei hi. Deihtak man na ngai uh. Hih thu peuhmah pen bel a thupi lua, lei le van, vantung gam tonna hi. Tel taktak leng bang pen ka gen lailai a, lipu bang pia nuam dih ve ci. Tua tel lo dei dih, hoi tawp khin a leng pia nai tuan lo lai. Halleluiah. Deihtak tuan na ci. Kei lo kei hong suang lo kuamah Pa kiang tung lo ding ci tak a nungzuite pen, oh, i Topa mah Pa, a Pa zong a nei ta ve ci pen um hi, tua um hi ve. A mit hek a Jesu in thei. Thei hi a ko mawhna pen a lian 7, a neu 7na bangmah. Tua kipan kei hong thei la ciang ka Pa zong na thei ding. Tua kipan ka Pa na thei, na mu khin ci maw. Halleluiah. Amen. Tak ciang nungzuite laka tu laitak a ei hamphat dan Philippine. Na pa hong lak o le tua le ko te ka lungkim pah de ci na pa. Hih tan ve kei tawh kituak nang kei hong thei lo maw. Kei hong mute in Pa mu hi ven ci hi. Halleluiah. Amen. Kei hong thangah ta hen. Amen. Kei sa ni Pasian a mu mawk a ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa Jesu min thangah ta hen. Amen. Ei a pen maw, hih thu tawh a kiding hi maw. Mot nuak theih bang hi lo. Topa min thangah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Hih ukna lei pawlpi ci khawng. Nih le thum kitel khawng a lungkim lo a kiding nang hi lo. Jesu na pumpi tawh pum. Amen. Topa Jesu min thangah ta hen. Amen. Kei pen ka lungsim sungah pen mansa lua ka ciah ka Pasian tung kipin leitung bup ah a kizom khawm pawlpi a nakpi tak kip ka hi ciang a. Bangbang su ziau lo. Topa min thangah ta hen. Amen. Jesu min thangah ta hen. Amen. A tu na leng a Malaysia kumpi le Kawlgam kumpite theihpihna le ka Kawlgam UPC siapite theihpihna le bawn in kiangah tayahuan ah ka nget khit tak ciang siapipa in hong phalna theihpihna hong pai lai ve. Tayahuan ngat. Topa min thangah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ciang deih tak tuat taktak lai ciang kam sung bangin muan nau ap saisai la, tui kiphum saisai la, kiteng saisai le ciang. Hih khut pen thupi ahi. Topa Jesu min thangah ta hen. Amen. Mi khempeuh a gen thei lo mai tua. Dawi thoi i cih khawngte mi khempeuh a ci thei ve. A yang a zehphite a vang a om lo. A zehphite a vang a om lo. A nihte om lo. A zehphit lote a tungah vang le nang hi lo. Amen. Sung Tin Pal in la dawng khat a sak ciangah teng 400 bang, teng 40 bang ngai le. En dawng khat i sak sungah mi teng cim man hi le. A la a kibang mah hi le. Bawlung sui bel hnamte khawng in khat ve sui, dollar teng 7 man ci ve. En ve kilemna sui kha sawn sawn ei kong lam bawl ve. Ko la khat ve bawlung kilem ngei in gem khai ka ci mai uh. Pu Thawng Khan Mang pen siam sa lo ka lua ka siam a na khawl in la lo te kha dong lai te ka ci wa le. Pasal pang ta sa sa tawh dong sui khan ci. La ahi mana bang ya le. Tua la a sa te kama sa thau ni kam jang bang. Amen. Sisan mong in dik taka guitar tuma nai lang sung a suan pen pen a ten tu bang nai le. Ei pawl in nai lang kei, ei pawl ci kei nin kei bangin nai lang deihtak tum leng D key tawh G key tawh A7 tawh tute hong lai di leng. A dang lai tum lo. D key a la na sak thei kei le kei tum dan om lo. Pi khan le pi lam su thial hial a mau ten tu bang nai ve. Guitar ban pi khan le pi lam hi pian a pian nia maw. A kei tu sung ta ka meh meh ka thei nawn lo. Di mai meh mi cia thak lup thak pura kici meh. Sung ki ngai lo di. Di na tu man thum a. Le sung a ngai lo di. Tua guitar sa thau ni na siam na ne cia. Halleluiah. Amen. Unaute tuni Pasian a mot ci mai di bang. Cim khawng a ci di zong. Halleluiah. Amen. Lungkim, lungkim lo tawh kisai lo. A mun mana pai tenten ding. Tu ge ga ding. Topa thanna mah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tu ge ga ding. Topa sung thanna mah ta hen. Amen. Kei nong thei ua le ka pa na thei ua ci ta na pa ua le hi tan dei kei tong pa nang kei thei ua. Kei mu ten pa mu lo. Jesu na pa Pasian i thu gen lo. Topa sung thanna mah ta hen. Amen. Jesu si in kivui in van a kah to a tong gen ni. Kha. Tena i sim a pai ta Kha Siangtho i ci na. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Amen. Van a kah to in Topa Jesu bang thu gen. Note leitung bei dong taka ban nusia kei ning a ci ve. A ci laitak a mawk le khawm, gun kuang tuang khawm, lum khawm, pai khawm hi ve. Tun mu liam lai na Jesu. Hong khem maw le. Khem peuhmah loin kimu thei nawn lo kha pumpi tawh om fih zaw hi ve. Amen. Topa Jesu min thanna ngah ta hen. Amen. Leitung bei dong note tawh om khawm ning a ci hong khem lo. Taka bang nusia kei ning a ci hong khem lo. A ci a gen laitak a bel si le sa kikhawl khawm. Em sin kivui thong kivan a kah tun Pentecost ni a kha pumpi tawh eite tawh om khawm. Amen. Kei pan a la tawpna hi ciang tunin kha nasepna nuam tak ei na cih pen. Tua kha na cih cih pen Jesu in kei hi ci. Amen. Halleluiah. Amen. Tua le kei a panna le tawpna hi Jesu kici. Jesu in kei a panna le tawpna hi ciang lei le van a pian ma Pasian bang lo. Tu khat a om pen Jesu in kei hi ci mawk ahih manin tu Pa min pen kua? Halleluiah. Amen. Pa pen min hi maw hi lo? Min hi lo. A min kua? Jesu. Tua le Tapa min kua? A tawpna hi ciang ni Kha Siangtho tawh eite hong ompih in. A tawp dong hong ompih ding Pa. Halleluiah. Kha Siangtho min bang? Topa thanna ngah ta hen. Amen. Pa, Ta, Kha Siangtho thum kikhawm hi lo zaw in amah khat ahihna nam thum hong kilang zaw. Amen. Kei pen ka tate kiang a pai leng kei kua? Pa. Ka nu kiang a pai leng kei kua? Ta. Thum mite kiang kei pai leng kua? Sia. Ka tungah Pa hihna, Ta hihna, Sia hihna om. Kei pen Pa, Ta, Sia thum a kikhawm te kei khat hi zaw maw? Kei khat ah hih hihna nam thum om hi zaw. Tua le Pa ka min ahi na? Hi lo. Ta ka min ahi na? Hi lo. Sia ka min ahi na? Hi lo. Ka min bang? Thong Sian Pau. Kigin takin. Thong Sian Pau. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in tuiphum un a ci ta kei ve. Sia Zam te khawng Mangpau siam lua lunglen mang hi le, baptizing them in the name of the Father ci le. Hallelujah, the Father, and of the Son ci le. And of the Son, and of the Holy Spirit ci le. Hallelujah. Amen. Hi le min a ki-at thei a. Hi le a post pe ki-at thei. The pastor, the director, the headmaster. Hallelujah. Amen. The Father ci ahih manin Father pen min ahi lo man ahi a kiat ahi. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. The Son ci ahih manin Son pen min hi lo man hi a kiat ahi. The Holy Spirit, the Holy Ghost, the Holy Spirit. Kha Siangtho min hi lo man hi a kiat ahi. A post ahi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua manin Pa, Ta, Kha Siangtho cin tuiphum la cina. Ci loin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min a ci ve. Topa minthanna ngah ta hen. Pa, Ta, Kha Siangtho ahihna tawh phum in ci lo, Pa, Ta, Kha Siangtho ci ve. Ahihna tawh zong ci lo, a min tawh ci ahih manin tuni a min khat kul a, kei ka Pa ta a din ta hi a, ta min hi lo. E Pa aw. Kei ka Pa deuh ka hi maw. Halleluiah, kigen hak pian e. Kei pen ka min pen ka tate khia pai leng pa hi napi in ka min bai ta. Tawng Sian Pa, Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tunin Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in phum un ci lo in, a min tawh ci ahih manin Pa, Ta, Kha Siangtho thum kigawm hi lo a, amah Pasian khat a Pa hihna om hi. Halleluiah. Amah mah mi bang paina Tapa om kici in. Halleluiah. Sim kivun thong ke van a ka tawh Pentecost Kha pumpi tawh om pia Kha Siangtho kici a. Pa, Ta, Kha Siangtho thum kigawm hi lo zong amah khat a hih hihna nam thum kigawm kim hi zaw. Ka Pa a din Ta, ka Ta a din Pa, thum hi ta din Sia. Kei thum kigawm hi lo zong kei khat a hihna nam thum om in ka min Thawng Sian Pa. Halleluiah. Topa. Halleluiah. Tua manin ah Pa min Jesu, Pa, Ta, Kha Siangtho min bang Jesu. Tua manin thum kigawm hi lo. Amah khat a hihna nam thum kilang hi zaw. Khat vei mi khat mumang ta hi. A mumang ta le cia pai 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 in zasan kuang sawk kha. A liang le na thak ai cia thak ai lam ten nua zasan kuang hi le ci. Pai in pai kik cia cia kik va sawk kha kik cia in. Liang in pil thei lai lo va sawk kha le le. Zasan kuang la thum bang na nei ua ci se. Zasan kuang thum na hi lo, zasan kuang khat bek hin amah a mumang ta hi lo. Amah a mumang ta hi. Unaute tunin ukna mumang ta hi tampi takte Pasian ding le tung pha sau hi. Mumang ta hi nong ken kham lo in. Halleluiah. Halleluiah. Tua khat bek Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Hei, nuam sa ngei kei. Jesu lam a pan bel nuam lo mai. Amen. Tua ciang a lawmte na, to thum gawm Pasian khat i cih pen kan kan lo ni, kan kan leng kihai thei ci. Paul in kan kan leng hai ci lo, ken ka upa, ka upa teling ci. Tua ni khan om lo ni. Kan kan leh kihai thei hi zaw maw? A hai mana kan hi zaw. A pil nai lo mana kan hi zaw. Gentehna in mawtaw khat mang dih ina. Ka mawtaw mang ei ci na hi, dalam kawm khawng zong mawngmawng le. I zon mana mawtaw lianpi khat a mang pen, hi dalam kawm i va zon lai zang pen. I zon mana a hai hi zaw maw, i hai mana a zong zaw? Tua man a om lopi khat pen i va zon zon pen, i zon mana a hai hi zaw lo ina, a hai lai mana a zong kha hi zaw. A tel ni tak cia zong nawn lo ding hi. Jesu bek ei lam tel ding. Topa thangah ta hen. Halleluiah. Misiam tampi takte dok thak PhD sem ina muanhuai thei mahmah. Jesu Pasian ei lam tel lo mai. Ei pawl bel mahte zong simkhim nai lo a. Thei mawk ci leng buai ei mihaite mawk mipilte. Halleluiah. Ka ken lo mipil pai khawm hiang na kici mawk, mipil pai khawm hiang na kici. Topa Pasian min thangah ta hen. Halleluiah. Kum 10 a Lai Siangtho simte na tel lo thu. Mahte zong simkhim nai lo a, a theite. Mipil pai khawm hi ve ha maw, Topa thangah ta hen. Halleluiah. Hih kai lungdam ni mah om. A lungdam teng ding di. Topa Jesu min thangah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu Pasian, ka Pasian min ka thei a cih sa ni. Topa min lam a thu a ka maizum ngei kei ding. A maizum sawm tenten sa vet lo le nung lam ding ni. Zum het kei manin Jesu ka Pasian min thei ci tengin a mai lam a diam kei a la sa ding. Topa Jesu min thangah ta hen. Khuangpi bang van mai un la sa ding ni. Tu hi takte hunte gen ka gen ni tam lo lai. Sia Za Min zingte zong ni ci ahi manin. Ke khuang ang hi vale. Ya. Ute te na khuang va tun la. A upa pa le pastor pa khuang tung ngiat u thak. Halleluiah. Amen. Pata Kha Siangtho min pen Jesu hi. Amen. Tua Jesu pen tuni na lawmpa hi. Halleluiah. Nuihnui huai in lamlam huai hi. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Topa min le amah thu ah ka maizum ngei kei ding. Amah thu ah ka maizum ngei kei ding. Amah thu le singlamteh. Amah thu le a sing. Amah thu le singlamteh, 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 tua bang ka muh ciangin ah, ka lungsung a van gik teng, bei khin a, a thu ka ut ciang, ka bang mu thei ta, tuni ka pa dan ka tung. Jesu ka Pasian min ka thei, Jesu ka Pasian min, ka min le hi kei ta, min le hi kei ta. Hong pai zong sa kei. Topa tungah lungdam ko ni. Jesu Pasian in tua tawh hong lam tel ni. I Pasian in tel thei dia. Topa in hong lam hong lah lungdam ko ni. Vekin thu ngen ni. Hallelujah. For by his sin, O Lord, we will pray the congregation. Hallelujah. suan hong piak Topa. Halleluiah. Aw Jesu ka Pa, nangmah tungah Topa, kiptak le khauhtakin Topa kalsuan a, leitungah nuam le a nuam lo lam hi lo zaw in Topa, haksatna om a om lo lam hi kei zaw in Topa, ka dinmun uh man, ka lampi uh lampi man hong kotsak man lungdamna kong ko hi Topa Jesu. Aw ka Pasian, ka lungdam nei Topa. Jesu, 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 halleluiah. Sihna le zong lo thokik zani tawh zani Pasian tungah minthanna hong suan a vangliatnate om tawntung ta hen. Amen. Topa Jesu Pasian kiang pan hong pai nopsakna le gualzawhna, kipahna le maitaihna, amah Kha Siangtho hong ompih gualzawh nopsakna in tu leng paikhawm a tate tungah Jesu Pa min a tawntung om tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Hun man ta ei. Online pana hong ente tungah lungdam mahmah ei. Zingciang zong sun nasia takin Pentecost ni kibawl ding ahih manin ah, Malaysia gam sunga a om upna kibang khempeuh Jesu min tawh kong zawn uh hi. Malaysia gam sunga a om Zomipihte aw, zingciang nitak nai 1in kipan ding ahih manin ah nong kikhop ciatna dingun Jesu min tawh kong zawn uh hi. Hello. A nuam na tuni? Nuam mai, zingciang tawh pai lai ko. Ei.